Абон президент Гаглойты Алан ӕмбырд ауагъта тыхон структурӕты сӕргълӕуджытӕн. Генералон прокурор хыгъд сарӕзта экономикон фыдракӕндты тыххӕй уголовон хъуыддӕгты фӕдыл. Фехъусын ма кодта, кӕронмӕ кӕй бахӕццӕ Дзабиты Иналы хъуыддаджы фӕдыл фӕдагурӕн куыст. Хъуыддаг ӕввахс рӕстӕджы адӕтдзысты тӕрхондонмӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы раздӕры генералон директор урӕд ӕрцыд. Уый фӕдыл генералон прокурор Собаты Григорий фехъусын кодта тыхон структурӕтимӕ ӕмбырды рӕстӕджы. Уымӕй размӕ йӕ ныхмӕ баконд ӕрцыд уголовон хъуыддаг бирӕ финансон фӕрӕзтӕ кӕй бахардз кодта, уый тыххӕй. Собаты Григорийы ныхӕстӕм гӕсгӕ зӕрдӕхсайгӕ адӕймаг урӕд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ уагъд цӕуы Хуссар Ирыстоны территоримӕ йӕ ӕркӕныны тыххӕй. Генеральная прокуратура Южной Осетии была инициирована объявление бывшего руководителя данной организации в розыск. На сегодняшний день по имеющейся информации он задержан и готовится его экстрадиция в Южную Осетию. Генералон прокурор ӕрдзырдта подрядон организаци Цхинвайлаг арӕзтадон компанийы ныхмӕ уголовон хъуыддаджы фӕдыл дӕр. Ацы компани арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кодта къорд социалон объекты. Уыдон нымӕцы Хуыбылты Валерийы номыл культурӕ ӕмӕ фӕлладуадзӕн парчы дӕр. Фӕлӕ ацы объекты арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ не рцыдысты. Йӕ арӕзтады рӕстӕджы уагъд ӕрцыд бирӕ хъӕндзинӕдтӕ ӕмӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд цы парк ӕрцыд, уый дзуапп нӕ дӕтты, парчы арӕзтадон бацӕттӕгонд цы проект ӕрцыд, уымӕн. Афтӕмӕй та хардзгонд ӕрцыд бирӕ финансон фӕрӕзтӕ. Собаты Григорийы ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд арӕзтадон-техникон экспертизӕ. Объекты подрядчик ныфс бавӕрдта, хъӕндзинӕдтӕ кӕй аиуварс кӕндзӕн, уымӕй. За свой счет обязался исправить все допущенные нарушения. Там в ходе строительства было отступление от проекта, в силу чего вот эти бассейны, вот это все пришло, так сказать, в негодность через определенный срок. Он, подрядчик, готов возместить вот это вот все, но без проектной документации, в каком порядке и как это все восстанавливать, чтобы раз и навсегда этот вопрос был закрыт, работа была сделана качественно. Для этого необходимы специальные познания. Чем и занимается сейчас Министерство строительства с непосредственно с подрядчиком. Они планируют, как, что это будет делаться, на какую сумму. Строительно-техническая экспертиза вывела необходимость 5,5 миллионов рублей для завершения вот этих недоделок касаемо бассейнов. Цхинвайлаг арӕзтадон компани ма цы ӕндӕр объекттӕ сарӕзта, уыдон фӕдыл дӕр арӕзт цӕудзысты экспертизӕтӕ. Бакӕнгӕ куыстыты гуырахст ӕмӕ гъӕд рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Ӕркӕсын ӕмвӕзадыл ис паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы раздӕры генералон директоры ныхмӕ хъуыддаг дӕр. Арӕзт ӕрцыд бухгалтерон экспертизӕ. Уый фӕстиуӕгӕн рабӕрӕг бирӕ финансон фӕрӕзтӕ давд кӕй ӕрцыдысты, уый. Ӕввахс рӕстӕджы хъуыддаг лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн тӕрхондонмӕ. Собаты Григорий ма ӕрдзырдта Дзабиты Иналы амӕлӕты фӕдыл уголовон хъуыддаджы фӕдыл дӕр. Нашумевшее дело Джабиева завершено, следствие завершено, мы уже докладывали об этом. Идет стадия ознакомления с материалами уголовного дела. Как только обвиняемые будут ознакомлены с делом, оно будет направлено в суд.